Y ya estamos limpiando con las chicas. Somos rehacendos, hemos dejado el piso brillante, mira. Mira ahora. Qué mentirosa. Bueno, es que ahora viene la parte de limpieza del piso. Así dejamos todo ordenadito en el canal. Tenemos las bailarinas. Vamos a poner las bailarinas en el piso y un pie en cada una de ellas. Las vamos a usar como deslizadores del movimiento. Primer ejercicio, mira. En sentadilla, en semiflexión, voy a extender a un costado y voy a pasar por atrás. Fíjate si no queda limpio el piso con esto. Divino. Bien. ¿Se entiende? A ver, chicas, practiquemos. En casa también, dale, acompáñanos. Extiendo a un costado, pasa por atrás. Y si se me escapa la bailarina, voy y la busco, no hay problema. Otra vez, dale. 1, 2, eso. 3, eso, 4. Vamos con el otro. 1, 2, 3, 4. Excelente. ¿Qué se pone acá en activación total? El cuádriceps posterior y el glúteo. Divino. Te queda una cosa, un duraznito precioso. ¿Listo? Empezamos con ese, dale. Se ríen las chicas. Listo, energía. Vamos. 1. Y vuelve. 2. Eso, vamos con una sola pierna, dale. Avisa. Bueno, chicas. Soy instructora, sé contar hasta 8. Vamos, fuerza, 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 fuerza. Que nadie te la cuente, que nadie te la cuente. Llevamos 8. 9. 10. Hay comentarios detrás. 11. Marita, 12. Aflojo. ¿Cómo se siente por el amor de Jebús? Vamos. Al costado, va. 1. 2. Estamos en sentadilla. Eso. 3. 4. Semiflexión, no tampoco una sentadilla profunda, ¿sí? Cosa de que podamos movernos. Es una semiflexión. 9. 10. 11. Y 12. Aflojo. ¿Salió? Sí que salió. Y se sintió. Mira ahora. Voy a ir hacia la colchoneta. Voy a apoyarme. Extiendo. Flexiono. Y vuelvo. O sea, si te quedó algo sin limpiar ahí atrás, ahora queda brillante. ¿Listas? Vamos, abajo. 1. No te apures, hacelo a tu ritmo, dale. Eso. Dale, dale que te esperamos. Hacelo. Si se resbala la colchoneta, apoyen las manos en el piso. Eso. Llevamos 4. Llevamos 5. Hacemos 6. Hacemos 6, dale. Hacemos 6. Aflojo. Por favor, no saben lo que es esto. Es divino, es divino. Vamos al anterior. Señora, ya buscó la bailarina, dele. Vamos, métale. Va. 1. 2. 3. 4. ¿Están cansadas las chicas? 5. 6. 7. 8. 9. Y 10. Se escuchan los gritos. Parece el gimnasio Dynamical acá. Se vino el Dynamical. Flexiono. Vamos con la otra. Firme. Va. 1. 2. 3. 4. Ya sabes, Marita, para el gimnasio, para tu gimnasio, este ejercicio viene perfecto también. Decirle a las chicas que lo hagan con vos ahí. 9. 10. Aflojo. ¿Perdió la bailarina, señora? Bueno, no pasa nada. No pasa nada. Vamos con la plancha deslizada. ¿Listos? Vamos. 1. Y 2. Y 3. Firmes esos brazos y esas manos. 4, ¿llevamos? Sí. 5, no sean tramposas. Falta una, falta una. Eso.
Bien ahí. No llegaba, dice Marita. Ay, por Dios. Saludos. ¿Cómo se llama el gimnasio? Steel Gym. Saludos, saludos, saludos. Para que vean que la profe pone el cuerpo acá. Y también a... Dynamical Fitness. Gracias, Dynamical Fitness. Neurogym. Ahí en Neurogym encontrás a la Colo también. A través de las redes sociales te damos toda la información de estas cuerpos divinas y sobre Dynamical Fitness también. Bueno, ¿se animan la tercera? Vamos que nos vamos, ¿eh? Va. 1 y 2 y 3 y 4 y 5 y 6 y 7 y 8 y 9 y... ¡Bien! ¡Woo! Vamos con la otra pierna. Va. 1, 2, 3, 4, 5, fuerza, 6, 7, 8, 9, 10. Es un calambre como que te vas a morir más o menos, pero no te morís, seguís vivo. Bien. No pasa nada. Trabaja cuádriceps, posterior, glúteo. Zona media porque estás haciendo fuerza con el abdomen. Vamos con la planchita deslizando. Atrás vamos. 1, 2, 3. ¡Vamos, Marita! Marita, se te fue la bailarina, por el amor de Dios, no te la puedo creer. Buscala, Marita. Vamos. Y 6. ¡Sí! ¿Estamos bien, Marita? Que no se nos vaya la bailarina, por favor. Bueno, mirá. El último. Que me agarra la desesperación. Vamos a ir a la colchoneta. Y vamos a trabajar. Hemos trabajado las piernas con deslizadores. Ahora vamos a trabajar la parte de arriba del cuerpo, nuestros brazos, nuestra espalda. ¿Sí? Mirá, glúteo contraído, apretá. Aprieta. Estiro brazos. Fíjate, los pies están bien posicionados, firmes. Y voy a llevar un codo hacia la cadera y después el otro, alternando, ¿sí? Va. 1, 2, 3. Mirá cómo le dejamos el piso a Canal 8. Brilla. Sigo. Eso. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atenti. Mira, voy a llevar hacia mí las bailarinas y voy a abrir y cerrar. Entonces, llevo hacia mí, hacia el pecho, brazos estirados, abro suavecito y otra vez. Le peleaba. Subo. Le quiero quitar la bailarina. Basta, nos pongamos serias. Subo. Y este es el ejercicio. Acá trabaja pectorales, espalda. También hace fuerza con glúteo. Eso. Y te queda el piso divino, brillante. Aflojo. Vamos al anterior, Y 1, y 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos con el que llevamos hacia el pecho de las bailarinas. Abrimos. Chicas, esto no saben lo que es. Miren, con lo poquito hacemos un montón. Hermoso, te queda la espalda, los brazos. Últimas 2, chicas, vamos, son 6. Ni te digo los glúteos, ¿eh? Aflojo, me quedo. Bien firme esas piernas, vamos a flexionar los dos. Dale que se nos va el tiempo. Flexionamos, atente acá. No me levantes la cabeza, miro al piso, mantengo el torso y va. Y. Eso, no hace falta levantar el torso, ¿eh? Estoy quietita, eso. Quietito. Vamos a dejar que se muevan los omóplatos. Extiendo brazos.
Se van a acordar de mí, de mi mamá, de mi abuelita, porque acá les va a doler todo. Pero bueno, es un dolor placentero porque no es un dolor de porque estamos enfermos, sino porque han trabajado nuestros músculos. Estamos vivos. Sí, señora. Aflojo. Bien ahí. Aflojo, aflojo. Vamos a ir descansando un poco de todo el movimiento, de todo el ejercicio. Llevo hacia atrás. Mira, estira los brazos lo más que puedas. Mete la cabeza. Déjate caer. Eso. Me caen las gotitas de sudor. Porque puedo. Porque puedo. Aflojo. Me vendría bien limpiar la bailarina para limpiarme, pero me parece que no es negocio. Bien, aflojo. Bien, Facu, gracias. Nuestro sonidista más atento que nunca. Tomo aire. Qué genio. Aflojo. Bien, me voy a poner de frente porque te quiero ver. Eso, chicas, nos pongamos si quieren de frente. Descansa, Descansa sobre los pies, la cola. Voy a tomar aire. Eso, largo. Tomo aire. Eso. Ay, estoy chocha, feliz. Porque como te decía, a mí la actividad física me cambió la vida, de verdad te lo digo. Y en realidad antes pensaba que tenía que obligar a la gente que hiciera gimnasia. Y decía, no, tenés que hacer. Y ¿sabes qué? Lo mínimo que hagas está bueno. Yo lo único que puedo hacer acá es compartirte un poco de lo que tanto me hizo bien a mi vida. No solo en lo físico, sino también en lo anímico. Me abrió muchas puertas, porque desde el cuerpo, en movimiento, se resuelven muchas cosas. Ojalá esa energía, de verdad, te llegue a través de este programa. Si bien nos divertimos un montón, siempre tenemos en cuenta en el momento de planificar que lo hagas vos que estás del otro lado, ¿sí? Y poder contagiarte con esta energía. Como te digo, a mí me cambió la vida, entonces yo comparto y me comparto con vos a través de Mundo Fit. Y desde ya, reagradecida con vos que estás del otro lado, con los chicos, los cámaras, con el sonidista que siempre está, con Mario que es un genio y con mis chicas hermosas, que no importa los cuerpos, los colores, los tamaños y los sabores, lo importante es que todos somos uno y que nos podemos hacer bien. Y este programa ojalá que te haga muy bien. Un beso grande y hasta la próxima. Yo sobre el fuego andaré. Lo que me importa